ladian ye in Jesus' name. AKA Mesos Ọrhumwẹso. AKA Agagaka of Canada. Erha mwẹ Ejiji kẹvbe obọ rre vbe ẹkpọriọ. Ọ na wẹ ẹvbo, aduan ne okpẹvbo, orhunmwu ma rẹn ẹvbo na. Ọ da vbe te ne ima mu orhunmwu. Da wẹ, ẹvbo ya mwẹ ọkpa, ọ ke ma la ye ebe rre. Erha mwẹ Ejiji na mu orhunmwu, ọ na mu orhunmwu, aduan ne okpẹvbo. Ọ na tobọ akpa na ya dọlọ school. Okhuo ẹre mwẹ. Thank you. Hey! Thank you. Igbo wey we smoke, we dey use am. Na better thing.